Naik kapal pergi ke Bali, di tengah jalan pada baca rawi. Ada yang jual pasti dibeli, itu semboyan anak Betawi. Cakep. Jalan-jalan di waktu pagi, badan keringetan kena matahari. Belajar main pukulan kagak bakal rugi, badan sehat bisa jaga diri. Cakep. Sampai sini dulu. Jangan lupa subscribe. Wassalam.